قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: أنا, со а, وكافل اليتيم, байна юкъара хилларг а, бо тӀелаьцнарг, цуьнан дола дан, цунна оьшург латто и кхаба, في الجنة, ялсаманчу хир ву, هكذا, иштта аьлла цо. И هكذا, иштта олучу хенахь, وأشار بالسبابة والوسطى, хьажо пӀелг а, юккъера пӀелг а гайтина цо, иштта хир ву тхойшиъ аьлла. Шен ши пӀелг гайтина цо, хьажо пӀелг а, юккъера пӀелг а. وفرج بينهما, и шиъ а дӀаса а баьккхина цо, хер а бина цо, шиъ буй хаийта, гайта. رواه البخاري, Бухарис дийцина хьадис ду иза, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Байга хьожуш верг, байна юкъара хилларг хьанах олу аьлча, оцу бай балхашна тӀехӀоьттинарг, цаьрга хьожуш верг, цуьнан дола деш верг ву и. Цуьнан цхьа хӀума ледарло а йина, кӀел ца дуьтуш верг ву и, цунна кхачо еш верг ву и.